Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata radio ist'kirinaka, aka alwatana, aka radio virtual, Radio Tercer Éxodo, jawka tuqiwa arumt'anipxsma taqpacha jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre suyapxta aka programa. Sapa sábado willjta qhantatinaka. Diosax jumanakar bendispan, kawkha chiqanakanxay niya. Aka alwatanxa yasta, jumanakax ist'awayapxsta, Dios jumanakar bendispan. Jichhüru sábado, sábado willjta qhantatina, aka Bolivia uraqina, jichhürux amtasirakiwa, taykanakan urupa, taykanakan urupa, 27 de mayo. Siemprepuniw aka Bolivia uraqinxa taqi lugaranakana, taykanakarux yasta q'ayacht'apxi, ukax kusisiñarakiwa. Jisa, ukhamax aka alwatanxa, mayacht'asiraktanwa Radio Red Huancané, Perú lugarana, Perú lugarana Huancané. Jawka lugaranwa walja jilanaka kullakanakaxa ist'apxarakistu. Radio Red Huancané uksa tuqi. Jila kullaka khitinakatix Huancané lugarana, diferentes comunidades. Ukhamaraki Huancané diferentes barrios. Kawkha chiqanakanxay jumanakax ist'apxsta Radio Red Huancané. Diosax jumanakar bendispan jilanak kullakanaka. Taqi aymar laxra parlt'asiri Diosana wawanakapa. Jumanakaruwa arumt'anipxsmax también, jumanakan jilatama hermano Lino, aka sábado willjta qhantatina. Ukhamasti, aka alwatanxa, janira Diosan arunakaparu purkasinxa, jichhürux parlt'asiwayañäniwa mä suma tema. Kawkïritix también Diosan khitanitapa, jilata William Marrion Branham jupax predikt'araki, mä aski, aski mensaje, Diosan arupa ukasti sutincht'ata, taykanakan urupa, castellanonxa Día de las Madres. Jisa, jawka tuqitwa parlt'asiñänixa aka alwatanxa. Pero janira uka arunakaru purkapanxa, muntanwa arumt'aña aka alwatanxa. Taqi taykanakaru, taqi taykanakaruwa arumt'añ muntanxa. Jisa, taykanakaxa, wali jupanakax aka uraqinx wawanak uywañampi, esposoru sirviñampi jupanakaxa, wali ch'am tukupxarakixa, wali alwat sartasipxi, ukhamaraki wali, wali arumkam jupanakaxa, bueno, wawanakaparu uñjapxi, jupanakaw yasta qhip qhipa ikintapxi, kunjamatix Diosaxa jilata Branham jupan lakap tuqix arst'ani, taykanakaxa, chiqpachansa, alwat nayraqataw sartapxi, ukatsti taykanakaxa, qhipaw ikintapxaraki. Bueno, jupanakax wal irnaqapxi, trabajapxi. Kunja, kunja, kunja ukhamaxa, jupanakaxa trabajiripxisa, ukhamax taqi uka taykanakaruwa, aka alwatanx muntan arumt'aña. Más que todo, taqpacha kullakanaka, Iglesia Evangélica Tabernáculo del Señor Jesucristo. Khitinakatix tantacht'astanxa Altupata, Altupata, Chuquiago markana, ukasti zona Villa Huayna Potosí, ukawjankchixaya Tabernáculo del Señor Jesucristo. Taqpacha ukawjankiri taykanakaruwa arumt'tanxa aka alwatanxa. Diosax jupanakaru bendispan. Bueno, inas mä qawqha sutinak ayt'chiñäni. Taqpach sutinak aytañax wali jach'aspaya. Aka radionxa, bueno, mä urakirakiw utjistu, mayt'ata Diosan arunakap arst'añataki. Ukhamaxa, aka alwatanxa, arumt'tanwa, arumt'tanwa. Kawkiritixa diácono jupan esposapa, kullaka Rosemary Bautista, juparu arumt'araktan, jupax mä taykarakïchixaya. Ukhamaxa kullaka Rosemary Bautista, Diosax jumar bendispan, aka alwatana, Radio Tercer Éxodo uksatpachawa arumt'araktanxa. Diosaxa bendispanay kullaka, jumax jichhüruxa q'ayacht'atarakiyätaw seguramente wawanakamampi. Dios bendispan, jumax jikxatastaxaya Alto Lima lugarana, ukawjanxa jumax jakasirakstax. Dios bendispan seguramente esposoma Fausto Sucso, jupax arumt'araktanwa, jupax arumt'arakpachätam seguramente, ukhamarak wawanakama, ¿no? Dios bendispan ukhamaxa. Jumanakaxa Tabernáculo del Señor Jesucristo ukawjanx trabajt'apstaxaya, jaya maranaka como diácono, como diácono de la iglesia. Ukatwa aka alwatan jumaru arumt'aniraksma kullaka Rosemary Bautista. Ukhamaraki taqpacha diacononakan esposanakapa, jumanakaru arumt'anipxsmax kullakanaka, jumanakax siemprepuni iglesianx trabajt'apxtaxa. A veces utjchixay actividades, jach'a actividades, ¿no? Jisk'a actividades utjarakiwa. Jumanakax jank'akipxtaw manq'anak phayt'añataksa. Taqpacha diáconos, jupanakan esposanakaparu arumt'tanxa, sutinak aytañax wali jach'aspay, ukhamaxa solamente jistanwa, taqpacha esposas del diácono, diáconos jupanakana. Tabernáculo del Señor Jesucristo, taqi uka taykanakaruwa arumt'araktanxa, ukhamaraki síndicos, khitinakatixa administradores, jupanakan esposanakaparus ukhamarakiwa arumt'araktanxa, aka alwatanxa. Diosax bendispan, taqpacha kullakanaka, khitinakatix jumanakax irnaqt'apxta Tabernáculo del Señor Jesucristo ukawjana. Ukhamarakiwa jilata Saturnino Javier, jupax también yanapt'isistuxaya. Tabernáculo del Señor Jesucristo ukawjana, jupan esposaparuwa arumt'araktanxa. Kullaka Fabiana Chambi, kamisakisktas kullaka, Diosax jumarux bendiciraktam, jach'an jach'apa jumaxa, también mä taykarakistaxaya, seguramente esposomaxa jichhürux q'ayacht'arakïtam, seguramente. Ukhamax kullaka Fabiana, Dios jumarux bendispan. Ukhamaraki seguramente wawanakamasa, taqiniwa arumt'apxpachänix jichhüruxa. Mamá, sasina, ¿no? Waliki tayka, sasina jupanakax qhumant'apxpachänix seguramente, jupax walja wawanakanirakichixaya. Entonces, Diosax bendispanay ukhamaxa. Ukapasparakiwa, taqpacha, taqpacha kullakanak qawqhanitix asistipkta Diosar servisa, Tabernáculo del Señor Jesucristo ukawjana. Taqpacha jumanakaru arumt'anipxsmaxa, kullakanaka, jumanakax taykanakapxtawa, taykanaka. Dios jumanakaru jach'an jach'ap bendispan, tanto janchina, ukhamaraki tanto ajayuna. Gloria al Señor. Ukhamax taqi taykanakawa arumt'atapxtaxa Jesucristona sutiparu aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ukhamarakiw munaraktan arumt'añaraki. Khitinakatixa aka Radio Tercer Éxodo ukanx irnaqt'apki. Jupanakana esposanakapa. Jupanakaru munaraktanxa arumt'aña aka alwatan jichhüru 27 de mayo, Día de las Madres. Amtatäkipana aka Bolivia uraqpachana. Ukhamaxa, munaraktan aka alwatanxa arumt'aña kullaka Beatriz Arruquipa. Bueno, ojalá jumax aka alwatanxa sartasisma. Jumaru arumt'aniraksmaxa aka alwatanxa Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Carlos, jilata Carlos, jupana esposapachixaya, jupaxa como gerente de la radio, aka Tercer Éxodo jawksana, ukhamäkipanwa arumt'tanxa Beatriz Arruquipa. Seguramente Esposopaxa Carlos Mollericona, jupax arumt'arakiw jichhürux seguramente, yasta wali alwat seguramente qhumant'anixa. Mamá sasina, ¿no? Jisa, ukhamarakiwa Daniela, ukapasparaki mayni wawanakapa, jupanakax también qhumant'arakiniw seguramente. Taykaparuxa Beatriz Aruquipa juparu, ukhamax Dios bendispan. Kullaka Beatriz, jumax aka radionxa irnaqt'arakstaxay wali alwata, maquinanak apnaqt'asina. Dios jumarux bendispan jach'anach'apa, tanto ajayuna, tanto janchina. Ukhamarakiwa Nancy Riquez, juparu arumt'araktanxa, jupax siempre aka radionxa irnaqt'araki. A veces siemprepunixay qullqisitux munaschix kunatakisa. Entonces jupax yasta uka qullqisit puntun irnaqt'ixa aka Radio Tercer Éxodo ukanxa. Nancy Riquez, Ángel Mollericona jupan esposapa. Ukhamarakiw seguramente Ángel jupasa aka alwatan qhumant'arakpachani jichhüruxa. Mamá sasina, ¿no? Tanto wawanakapa, jisa, Álvaro, Alan, Lino, ukax tukayu sachixaya. Jupanakaw seguramente qhumant'arakpachanixa. Mamá Riquez, yasta. Mamá Nancy, sas, ¿no? Ukhamax walikiw, ukhamaxa. Kullaka Nancy, jumax arumt'atätawa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha, jumaxa irnaqt'askakim, taqikunas Diosatakiwa. Ukhamarakiw arumt'araktanxa Lilian Ali, juparus arumt'araktanwa, jupaxa David Mollericona, jupan esposaparakïchixaya, jupanakax aka radion irnaqt'apxi. Bueno, a veces aka radion utjiwa walja jach'a actividades, sapa sabadonaka, David Mollericona jupana programapanxa, Señor, oye mi canto, jawka programanxa irnaqt'achixa, jilata David, ukhamaxa, kunapachatixa sabadonakaxa, a veces waljaninakaw purintanipxix radioruxa, q'ust'iri, yupayst'iri, Tatay, ist'itay yupaychäwixa, jay uka programana, ¿no? Yasta ukapachaxa, Lilian, Lilian, jupaxa, siemprepuniw yasta tecits wakist'i, a veces manq'it sensa phayt'awaraki. Entonces, ukhamaw irnaqt'arakixa, Lilian Ali, aka Radio Tercer Éxodo uksana, ukatwa aka alwatanxa, taykanakana, urupäkipana, arumt'araktanxa, Lilian Ali juparu, waliki kullaka, waliki jumaxa, trabajrantaskakim, Diosaw jumarux bendicitam, ukhamarakiw seguramente jichhüruxa, esposopas qhumant'arakini, wali jach'a munasiñampi wawanakapasa ukhamaraki Isaac, jisa, ukaxay jilïr wawapächixa, jupas ukhamarakiw qhumant'apachani, jisa, aka wawanakapax seguramente wasuru, wasuru colegionxa wali fiestacht'apxixa, ¿no? Taykanakaruxa, ukhamaxa Lilian Ali jupaxa wali q'ayacht'atäpachaw wasurutpacha, ukhamaxa aka alwatanxa Radio Tercer Éxodo uktatpachawa arumt'araktanxa, Diosax bendispan, kullaka Lilian, sigue adelante. Ukhamarakiwa Betsabe Mollericona, juparus arumt'araktanxa. Juvenal, jupan esposopächixaya, jupanakaxay aka radionxa irnaqt'apxchixa. Entonces, ukhamaxa, kullaka Betsabe, juparu arumt'araktanxa, jupax siemprepuni yasta yanapt'asixa, aka radionxa. Kunapachatixa yasta visitanakax utjixa, yasta jupanakax ratukipuniwa. Jupanakax manq'anaks phayant'awapxi, ukhamaraki yasta fresconaksa yasta wakist'apxi, kuna tecitonaks wakist'apxi. Ukhama jupanakax irnaqt'apxi aka radionxa. Dios bendispan sustan ukhamaxa, Betsabe Mollericona, jumax arumt'atätawa aka alwatanxa. Ukhamarakiwa Sharon wawamaxa, jilïr wawamaxa yasta, wasurutpach jumarux qhumant'atamxa. Mamá, felicidades, sasina, ¿no? Ukhamaxa, Diosax bendispanaya, Matías wawamas ukhamaraki, ukhamaraki esposomasa Juvenal, seguramente jichhürux wali q'ayacht'atayätaw jumaxa, Dios bendispan ukhamaxa, taqpacha uka taykanakaru, khitinakatixa aka radiona irnaqt'awayapxi jupanakaru arumt'atanxa. Bueno, ukhamaxa, aka alwatanxa taykanakan urupäkipana, bueno, Argentina markanxa, no sé, kunuruyi taykanakan urupächi. Ukampinsa, mä kullakaw ist'istuxa, siempre Argentina markanxa, jani jupax yasta t'aqa faltkitix, siemprepuniw alwat, alwat suyixa aka programa radial ukasti. Agustina Vilma Aruquipa. Kullaka, kunjamakisktasa jichhüruxa, taykanakan urupäkipanwa, jumaruxa arumt'aniraksma Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Kullaka Agustina, jumax wali sumakiw jichhürux qamt'awarakïta, seguramente jumaxa Bolivia uraqita saririrakïtawa, Argentina markan jaya maranakaxay qamasxstaxa. Ukampi sumaxa Argentina markanwa ist'asktaxa, sapa sábado willta qhantatinaka. Ukhamarakiwa domingo servicio de culto ukanak sumax isch'ukipuntawa, ukampi jumaxa Diosarux wali makhattaxa. Jichhürux seguramente esposomaw qhumant'arakpachätamxa jumaruxa kusisiñampi wawanakama. Ukhamaxa Diosax jumarux bendispanay, kullaka Agustina Vilma. Jumax todavía urasaxa ofrendanakamsa apayantawa aka radior yanapt'añataki. Diosax bendispan jumaru, kullaka. Kullaka Agustina. Jach'a bendicionapan jichhürux jumax wali sumaki qamart'awayam esposomampi wawanakamampi, ukhamax nayaxa aka Radio Tercer Éxodo uksatpachawa arumt'ansmaxa. Jumax mä taykarakïtawa, kullaka Agustina Vilma. Sigue adelante ukhamaxa. Diosan thakipana. Ukxarusti arumt'araktanwa Perú, Perú kawjaruxa arumt'araktanwa kullaka Segundina. Jupax Pueblo Libre ukawjanxa jikxatasirakchixa. Jupax también aka Radio Tercer Éxodo ukxi hasta isch'ukipuniwa. Isch'ukipuni jupax aka alwatansa seguramente ist'askpachawa. Ukhamaraki cultonaka, servicionaka jupax janiw fallkitixa. Ukhamaxa kullaka Segundina, jumax arumt'atätawa Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Jumax a vecesxa apuyt'aniraktawa ofrendamampisa. Dios bendispan kullaka jumaru. Ukhamarakiw arumt'araktanxa Benita Javier. Bueno, Brasil markanx walja taykanakaw utjixa. Familia Javier, jupanakaxay ukankchixa. Ukhamax aka alwatanx principalmente arumt'awaytanwa Benita Javier, São Paulo, Brasil. Ukawjan jupax jikxatasixa. Kullaka Benita, kunjamakisktasa? Jumax q'ayacht'atarakiyätaw seguramente jichhürux esposomata. Jilata Ignacio, jupaxay también esposomächixa. Ukhamaraki Josué wawama, ukxaruxa, bueno, jumanx utjaraki Emil wawama, jupanakaw seguramente q'ayacht'pachätam jichhüruxa. Ukhamaxa, kullaka Benita, Dios jumarux bendispan. Jumax siemprepiniwa material, espiritual, oracionamampi, ukhamarak materialmente, jumax siempre amt'asinipxistawa, Diosax jumarux bendispan. Sasaw jichhürux taykanakan urupäkipana jumaruxa arumt'aniraksna. Ukhamarakiwa, bueno, utjarakiwa mä kullaka, kawkiritixa, ukax siemprepiniw ist'arakixa, khaya Perú, Perú, Arequipa lugarana, Felipa, Felipa Quispe, juparuwa arumt'araktanxa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ukhamaxa kullaka Felipa, jichhüru taykanakan urupäkipana, jumaruxa aka Radio Tercer Éxodo uksatpachawa arumt'aniraksnaxa. Ukhamaxa jumarux jichhüruxa, bueno, Perú lugaranx creo que pasqiwa Día de las Madres ukaxa, ¿no? Segundo domingo, mayo phaxsin ukhachixaya Perú markanxa, pero de todas maneras mayampis arumt'atätaw jichhüru, jichhüru, taykanakan urupäkipana, ukhamaxa, kullaka Felipa Quispe, seguramente wawanakamax jumaruxa q'ayacht'pachätampa, pero jichhüruxa Radio Tercer Éxodo uksatpachawa arumt'anismax, porque jumax isch'ukt'apuntawa aka Radio Tercer Éxodo, jumax aymar parlt'asiri kullakarakistaxaya. Ukhamarakiw arumt'araktanxa kullaka Luisa Sacari, Irujani, Perú kawjaru, kullaka Luisa, Dios jumarux bendispan. Jumarux arumt'aniraksmawa jichhüru taykanakan urupäkipana, Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ukhamaxa Juliaca markanxa walja, walja kullakanakaw ist'apxarakix aymar laxra parlt'asiri. Betsabé, jisa. Ukhamarakiwa juk'ampi kullakanaka, sutinak amtañax wali jach'aspaya, solamente sistanwa taqpacha taykanak khitinakata isch'ukipta Radio Tercer Éxodo, jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Juliaca, ukhamaraki Yaputira, Perú kawjanakana ist'ichistuxa. Dios bendispan, ukhamaxa, aka alwatanxa hasta uranakax jalakiwa, ukhamasti muntanwa Diosan arunakapar purxaña, arumt'tan ukhamax taqpacha taykanakaru khitinakatix isch'ukt'istu Radio Tercer Éxodo uksa tuqi aka programa aymara. Diosay ukhamax bendispan, jichhasti, jichhasti muntanwa. A ver, mä q'uchu, mä q'uchu, a ver, jilata técnico, uskt'awayasma mä alabanza, ukatpa Diosan arunakapar puriñäni, uka alabanzampi yupaycht'añäni, kusisita alaxpach Dios Awkiru, taykanakan urupäkipana jichhüru aka Bolivia uraqpachana, ukhamaxa taqi departamentos, Oruro lugarans isch'ukirakistuwa, Santa Cruz lugaranxa ist'arakistuwa kullaka Juana. Jupaxa ist'arakchistuwa Juana Poma, jupaw isch'ukt'arakixa. Khaya Santa Cruz markanxa juk'ampi kullakanaka. Ukhamarakiwa Oruro lugaransa ist'apxaraki. Ukapachparaki Potosí. Taqi uka taykanakawa arumt'ataxa, ukhamarakiwa Cochabamba departamentonsa walja kullakanakaw ist'istuxa. Arumt'araktanwa jupanakaruxa. Ukhamarakiwa taqi provincias, aka departamento de La Paz, diferentes provincias, provincia Camacho, kawkhans ist'ichistuxaya, provincia Ingavi, jayka lugaransa, ¿no? Diferente provincianakat ist'istuxa, ukhamax taqi jupanakaru arumt'araktanxa. A ver, ukhamax akaxay mä yupaycht'äwimpi ukat Diosan arunakapar puriñäni. A ver, jilata técnico, uskt'awaya mä alabanza Diosaru. Ukhamax ukampi Diosar yupaycht'arakiñäni. Diosax bendispanistanwa taqi taykanakaru. Amén, amén. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Yo te alabaré, te ensalzaré. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Voy a andar las calles de oro con Jesús, con Jesús. Voy a andar las calles de oro con Jesús, con Jesús. Voy a andar las calles de oro, voy a andar las calles de oro, voy a andar las calles de oro con Jesús. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Yo te alabaré, te ensalzaré. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Voy a andar las calles de oro con Jesús, con Jesús. Voy a andar las calles de oro con Jesús, con Jesús. Voy a andar las calles de oro, voy a andar las calles de oro, voy a andar las calles de oro con Jesús. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Yo te alabaré, te ensalzaré. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Voy a andar las calles de oro con Jesús, con Jesús. Voy a andar las calles de oro con Jesús, con Jesús. Hola, hola. Bueno, disculpa, jach'a disculpa mayt'awaytanxa. Bueno, radion mawk'ita, aka maquinanakax mawk'a fallawayiwa, maysk'a, maysk'a. Ukhamaxa, disculpa, disculpa mayt'awaytanxa taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Diosax ukhamax bendispanaya, continuwt'añani, continuwt'añani, horasax bueno, supayax yasta mantanikipuniw taqi tuqiru. Ukhamax yasta, supayax janiw ikkitixa. Ukhamaxa Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, mä disculpa, disculpa mayt'anipxsmaxa. Mawkit t'aqaqtipï, t'aqaqtipï, kamachpachasa. Bueno, ukhamaxa, yasta, continuwt'añani jichhax ukhamaxa. Arumt'asktanwa taqi taykanakaru, kawkir q'uchutix ist'awaytanxa, uka q'uchsti también q'uchunt'apxiw Diosaruxa. Siguiente kullakanaka, jupanakax taykanakarakïchixay, ukat jupanakaru munaraktanx arumt'aña. Kullaka Estefanía Vargas, juparu arumt'araktanx, kullaka Estela, Diosax jumaru bendispan, jumax siemprepuniw yasta, q'ucht'añatakixa listokipunïtawa, ukhamaraki kullaka Rosa Cuaquiera, kullaka jumarus arumt'aniraksna, jumax taykarakïstaxaya, jumax siempre aka q'ucht'añanak puntunx yasta ukankapunïtawa, ukhamaraki kullaka Hilda, kullaka Hilda, juparux arumt'araktanwa, Diosax bendispan, kullaka Cristina Cuela, kullaka Sofía, kullaka Victoria, ukhamaraki kullaka Andrea Luque, ukapasparakiwa Romalda Poma, juparus arumt'araktanwa. Ukhamañarakiw kullaka Lucía. Bueno, jupax yasta. Jaya, jaya, kawkhatix sunatpacha jupax purintanirixa, siempre Diosaru q'ucht'añataki. Ukhamax kawkir q'uchtix ist'awaytanxa, kullakanakawa q'uchunt'apxarakix Diosaruxa, ukhamax taqi jupanakaxa taykanakäpxarakchixaya, ukatwa arumt'awaytanxa aka alwatanxa. Ukhamaxa Diosax bendispan, continuwt'añaniwa Diosan arunakapampi. Ukhamasti, alaxpach Dios Awkita mayt'asiwayañani, oración, oración tuqi. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumarux yuspagarsma, juman graciam tuqi todavía, jumax purt'ayanista aka Radio Tercer Éxodo, jawksa tuqitpacha, qullan arunakama yatiyañataki taqi aymar laxra parlt'asirinakaru, khitinakatix siempre ist'apxi Radio Tercer Éxodo, aka radio virtual, ukapasparaki radio FM, khaya Juliaca, jan ukaxa Wankani, Perú, uka lugarana, Radio Red Wankani, uka tuqis Señor, jumax taqinirusa, aka alwatanx bendist'am ist'irinakaru, ukhamarak aka alwatanx bendist'am taqi taykanakaru. Jichhüru Señor, aka Bolivia uraqinxa amt'asiraki taykanakana urupa. Ukhamax Tatay, nayarus yanapt'arakita, qullan arunakam liyt'aña aka alwatana, porque arunakamaw jakañaxa. Señor Jesucristo, aka alwatan ukhamax mayt'asmawa, katuyasiraksmawa, jumay Dios ukupt'am lakaxs taqikuna, qillqatanaks uñacht'ayarakita, ukhamat Dios Santo, arunakamaxa arst'atañapataki, aka alwatana, aka Radio Tercer Éxodo uka tuqi. Ukham sasaw mayt'asma, Señor Jesucristo, honra, gloria churasina, ukhamäpan. Amén. Amén. Bien. Ukhamasti Diosan arunakap jichhax apst'asiwayañäni, Santa Biblia. Ukat aka alwatanxa liyt'asiñäni mä qawqha versiculonaka. Génesis, Génesis qillqataw thaqt'asiwayañäni. Ukasti capítulo 3. Génesis capítulo 3. Ukaw jitatwa mä versículo liyt'asiwayañäni Diosan arunakapa. Akham sasaw si Génesis 3, versículos 20, ukaw jita. Castellanonxa akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Diosan sutipxar ukhamax liyt'asiwayañäni. Y llamó el hombre el nombre de su mujer Eva, por cuanto ella era madre de todos los vivientes. Gloria al Señor. A ver, mayampi, mayampi liyt'ä aka versículo. Y llamó el hombre el nombre de su mujer Eva, por cuanto ella era madre de todos los vivientes. Diosax bendispan. Ukhamaxa, khititixa Adán, primer chacha, Primer chacha, ukasti esposaparu, jupax suti uskt'awayatayna, suti uskt'awayatayna, ukasti Eva, Eva uka sutimpi. Eva uka sutisti sañ munarakiwa, taqi jakirinakana taykapa, taqi jakirinakana taykapa, madre de todos los vivientes. Dios bendispan. Aka alwatanxa munat jila, munat kullaka, ukhamaxa aka textota fundamentoni muntanwa parlt'asiña, taykanakan urupa uka tuqita, Día de las Madres. Uka tuqitwa muntanx parlt'asiwayaña, y Diosaya yanapt'arakistpan, tanto jumanakarusa, nayarusa, taqinirusa, bendicirakistpan Diosan arunakapax. Diosan arunakapax taqitakiw bendicionaxa. Jisa, Apocalipsis capítulos 1, versículos 3, ukawjanxa qillqt'ataw Diosan arunakapax. Kusisiñaniw siwa, Diosan arunakapa liyt'irixa. Kusisiñanirakiwa Diosan arunakapa ist'irisa. Ukhamaxa, Diosan arunakapa liyt'iri, Diosan arunakapa ist'iri, kusisiñaniwa, bendicitawa. Ukhamax, Diosay bendispan. Ukhamax aka alwatanxa, jichhüru aka Bolivia uraqina, taykanakan urupa amtkasina, 27 de mayo. Ukhamakipanwa muntan mä juk'a tiempo parlt'asiña Diosan arunakapa, ukasti Día de las Madres uka tuqita. Taykanakan urupa, jawka tuqitwa muntan parlt'asiña. Ukhamaxa, según qillqatanxa, nayrïri tayka, primero tayka, tayka ukaxa, Eva ukatayntï. Jisa, tayka sañ munixa, kawkïritixa wawanaka apaniraki, aka uraqxaru, Diosan munañap tuqi, jupanakaxay satarakïchix tayka, ve, madre. Ukhamaxa, Diosaxa bendispan, mayampis mayampisa, taqpacha taykanakaru istanwa aka alwatanxa. Ukhamaxa, kullaka, jumax taykarakistaxaya. Bueno, aka arunakaxa, taqi taykanakataki, ukhamarakiw taqi kunayman laxrat parlt'asiri taykanaka, aka uraqpachan jupanakatakiwa. Pero Diosan arupaxa aka alwatanx liyt'awaytanwa, kunjamas Adán, Adán jupaxa, jupächixaya nayrïri Diosan wawapa, Diosax juparux lurt'awaychixa, nayraqata, jisa, Adán, Adán, ukxarusti Diosaxa Adán, jupana costadopata, jaraphipat apsurakixa, ukatstiwa Diosax munañap tuqi lurt'araki mä warmi, ukampiw Diosax casarthapi qallta qalltanxa. Bueno, jupanakaxa jucharu jalantapxi, ukatwa jupanakaxa huerto del Edén ukat jaqsunitapxi, pero ukhampachas Diosax munasiwa, munasiw jupanakaruxa, munasiwa, Diosaxa mä cordero sacrificio nayraqatpachxa, jisa, jisa, Diosax mä cordero sacrifiquixa, ukat uka wila tuqiwa jupanakarux juchanakap tapt'i. Bueno, ukat parlañax wali jach'aspawa, pero ukhamawa qallta qalltanxa, aka chachampi warmimpixa apanukunita, pero ukhampachas Diosax jupanakarux khuyapt'ayasiwa. Jum nayax jichhürux ukham juchanirakichiyätanxaya, Diosats wali jayäna, pero ukhamaru Diosaxa jumar nayarux khuyapt'ayistu, ajllisistustu wawapäñataki, kun jakusiñasa. Ukhamax aka alwatanxa, mayormente parlt'asiñaniw taykanakata, taykanakata. Ukhamaxa Eva, Eva, qallta warmiwa tayka suticht'atätaynax jupax, ¿no? Jisa, Eva sañ munataynaxa, taqi jakirinakana taykapa. Gloria al Señor. Ukhamax jichhüru, ukhamaxa, taykanakan urup amtkasina aka Bolivia uraq tuqina, muntanwa taykanak tuqita parlt'asiwayaña. Jisa, janiw solamente taykanakan urupaxa mä urukïñapäkiti. Diosana khitanitapa jilata Villa Mario Branjam jupax mensajenakapanxa arst'awayiwa, ukax chiqawa, chiqawa. Sarakiwa pachpa Diosax lakap tuqi. Taykan urunakapaxa janiw solamente mä urukiñapäkit, jan ukasti 365 días. ¿Ve? 365 urunakañapawa taykanakana urupaxa. A ver, wawanaka, wawanaka. Jisa, imill wawa, yuqall wawa. Jichhüruxa waljaninakawa, aún todavía wasürutpacha, colegionakana, escuelanakana, taykanakaxa q'ayacht'ataxa aka Bolivia uraq tuqinxa. Pero ukampins jichhüru amtasixa, 27 de mayo taykanakan urupa. Ukhamax, a ver, imill wawanaka, yuqall wawanaka, jumanakax jichhürukipï taykaruxa seguramente wasürutpacha qhumant'awayapxtax mamá sasina. Jumanakax panqaranaks wakist'apxta, ukhamaraki hasta algunos regalos, yaqhipanakax regalt'apxiw jach'pacha regalonaka, yaqhipanakax jisk'pachakiraki, yaqhipanakax yasta panqarsa, yasta alt'anipxi kusisiñampi, ukhamawya mamитанakaparux yasta luqt'awayapxixa felicidades sasina, walikiskiw ukaxa. Pero ukampins janiw taykanakan urupaxa jichhürukïñapäkiti. Taykanakan urupaxa 366 urunakañapawa. Jisa, ukaxa enteramente marpacha, 365 días. Ukhañapawa taykan urupaxa. A ver, imill wawanaka, yuqall wawanaka, kawkïr panqaratix jumax wasürutpach luqt'awayktaxa. Jichhürus tal vez luqt'arakchïta. Tal vez mä regalo jumax luqt'awaychïta. Ukaxa tukusikiniwa. Tukusikiniw ukaxa, uka panqaras wañsuwayxakiniwa. ¿Ve? Ahora, ahora, ist'am, ist'am. Taqi wawanaka, yuqall wawa, imill wawa, ist'awayam Diosan arunakapa. Ukatapï, Diosan khitanitapax aka tiemponxa, taykanakan urupa jiski uka mensajenxa arst'aniwayixa. Janiwa suficientïkiti uka panqara luqt'añaxa. Maski jach'a regalsa, jisk'a regalsa luqt'añaxa, janiw suficientïkiti. Taykanakaxa respetatañapawa sapa uru, sapa uru taykanakaxa arumtatañapa. Jisa, taqpacha imill wawa, yuqall wawa, jumax respetañamaw taykaru. Respetañamawa. Ukxaruxa jumaxa churañamaw obediencia, obediencia. Qawqha wawanakas aka alwatanx ist'apxarakta, imill wawa, yuqall wawa. Janiw suficientïkiti jumax jichhür mayaki, felicidades mamá sañamaxa. Ukhamaraki jach'pacha mä panqarsa jumax apañamaxa, uka panqarax tukusxakchinixay, wañsuwayxakiniwa. Jis mä regal jumax luqtawayätax, ukas yasta tukuschikinixaya, tukusiniwa. Pero kunapachatix jumax taykarux obedecita, taykarux respetata, o ukaw mejor panqaraxa, ukaw mejor regaloxa. Kamsis Diosax arunakapanxa. A ver, Éxodo capítulo 20 liyt'awayañäni. Jisa. Éxodo capítulo 20. Ukan Diosaxa 10 kamachi taypinxa. Akham sasaw Diosax arst'awayi, capítulo 20, Éxodo librona. A ver, liyt'awayañäni, versículos 12. Ukawjan Diosax siwa: Honra a tu padre, honra a tu madre, porque tus días se alarguen en la tierra que Jehová tu Dios te da. Gloria al Señor. Akapï Diosan arunakapaxa, taqi yuqall wawanaka, taqi imill wawanaka, Diosax jumanakaruxa, taqi taqi wawanakarusa sawayarakiwa aka kamachip taypinxa. Liyt'asktanwa Éxodo capítulo 20, versículos 12 ukanxa. Jumax respett'apunïtawa awkiru, respett'apunïtaw taykamaru, kunja kusisiñasa. Ukkha suma arunaka Diosaxa wawanakarux kuna lurañapas awkimp taykampix. Wawanakarux siw Diosaxa: wawa, yuqall wawa, imill wawa, jumanakaxa taykamaruwa respetapxäta, obediencia, obediencia uskuta. Kunapachatix jumax taykamar respetätaxa, 366 marak wanukax urunakanxa, jumarux Diosaxa bendecirakïtamwa. Jumaruxa Diosaxa también jakañs yapt'awayiristamwa aka uraqxanxa. Ukham siw qillqatanakaxa. A ver, mayamp liyt'awayañäni, Machaq Testamentona, Diosax apóstol Pablon lakap tuqixa, Efesios libronxa, akhamarakxay arst'aniwayarakchixa, ukax Santa Biblian qillqt'ataya. Jisa, aka alwatanxa parlt'asisktanwa Día de las Madres, taykanakan urupa, jawka tuqit parlt'asisktanxa. Ukhamax jichhüru sábado 27 de mayo ukankasina. A ver, Efesios libro, jikxat'awayañäni, ukawjanxa, Diosaxa apóstol Pablon lakap tuqixa, akham suma musq'a arunakwa arst'aniwarakixa. A ver, thaqt'awayañäni uka parte qillqata, Santa Bibliana, Efesios capítulo 6. Akham sasaw si, versículos 1. A ver, wawanaka, wawanaka, ist'apxam. Jisa, walikiskiw jumax mä panqarit luqt'awayäta, mä jach'a regals, mä jisk'a regals jichhüruxa taykanakaru, ukax walikiskiwa, pero ist'am, ist'am. Uka regalonakax tukusxakiniwa. Uka panqaras wañsuwayxakiniwa. Ve? Bueno, mejor regaloxa taykanakatakixa, kunasa, kuntix aka qillqatan qillqt'atäki, Diosax arsuniwayki kamachip taypinsa. Diosax siwa: wawanaka, imill wawa, yuqall wawa, taykamaru respetäta. Janiw mä uruki. Jan ukasti, 365 días, ukaxa mara enterpacha, sapa uru. 366 urunaka. Kamsisa aka lugaranxa, Efesios capítulo 6, versículos 1, kawjanx siwa: Hijos, obedeced en el Señor a vuestros padres, porque esto es justo. Honra, honra a tu padre, honra a tu madre, que es el primer mandamiento con promesa. ¿Y cuál es esa promesa? Versículos 3: para que te vaya bien y seas de larga vida sobre la tierra. Gloria al Señor. Kunja kusiskayas Diosan arunakapax. Diosax akawjanxa sawaychixaya taqi yuqall wawanakaru, taqi imill wawanakaru. Diosax siwa: wawanaka, awkiru, más que todo taykaru respetma, taykaru obedecma, ist'am, taykarux q'ayachma, sapa uru. Janiw solamente mä uruki. Kawkir regalotix jumax jichhürux churawaykäta uka panqara. Tal vez mä isi, unakux mä objeto luqtawayätaxa, ukax tukusikiniwa. Pero kunapachatix jumax taykaru respetätaxa, ukaw taykatakixa chiqpacha regalo, regalo, mä verdadero regalo panqarat sipansa, isit sipansa, taqikunat sipansa. Taqi yuqall wawa, taqi imill wawa, wakisiwa taykaruxa respetaña. Ukhamarak uskuña obediencia. Kunapachatix jumax respetäta taykarux, obediencia uskut ist'asïta, taykan ixt'atapsa, taykan consejopsa jumax katuqt'ät, ukat ukarjam jakasïtaxa, Diosax jumarux bendecïtamwa. Diosax jumarux jakañs uraqxanx yapt'awayätamwa. Kunjamatix akan arunakax liyt'astanx: para que te vaya bien y seas de larga vida sobre la tierra. Kunja kusiskayas Diosan arunakapax. Kawkir wawanakatixa taykaparu respetani. Ukhamaraki obediencia uskuni. Uka imill wawa, uka yuqall wawax Dios tuqitxa wali bendecitapininiwa. Jisa, wali bendecita. Todavía Diosax siwa, walja maranakwa nayax jakan churäma uraqxanxa. Ukxaruxa taqi kunanx walikipininiwa sarawimanxa, taqi kunana, estudiomana, trabajomana, negociomana, taqi puntuna, sumakipuniw sarätamxa, bendecitapuniyätaw siw Diosaxa. Taqi yuqall wawanakaru, taqi imill wawanakaru, khitinakatix taykaparu obedecini, taykapana ixwanakaps katuqt'asini, taykapana kuna suma arunaktix parlt'ani wawanakaparu, entonces wawanakax katuqt'asini, ukat ukarjam jakasinixa, jach'a bendecitapuniniw Dios tuqitxa. Jay ukhamaw aka qullan arunak taypinxa liyt'astan aka alwatana. Ukhamax taqi wawanaka, jumanakax respetapxam taykanakamaru. Jan jichhürukïkpati taykanakan urupax. Jan suficientipati uka panqar jumax jichhürux regalt'äta. Tal vez mä isi, algo jumax regalt'ät, ukax tukusikiniwa, ukax walikiskiw, pero ukax tukusikiniwa. Kunasan tukaskunixa? Kunasan wañsuwaykanixa? Kunapachatix jumax obedecita, respetata, ukapachaw taykax kusisini. Ahora, taqi mamitanaka, taykanaka, también jumaxa Dios tuqita aka uraqirux khithanitätaw taykañamataki, wawanak uywañamataki. Jumarux Diosax bendecirakïtamwa. Jisa, taykaxa mä especial Dios tuqit, mä especial ajayumpi jawt'atawa. Ukatwa Diosaxa profetap tuq aka tiemponx sixa, la madre tiene un toque especial de parte de Dios. Jisa, taykanakaxa Dios tuqitxa mä jach'a especial bendición churatawa. Wawanakaparu uñjt'añapataki, uywañapataki. Jisa, o kunja kusisiñasa, taykapinixaya wawanakarux primer chillqtäwinaksa, chillqtaychixa aka uraqxanxa, taykapunixay wawanakaruxa yasta jariqt'aschisa, jachipansa nayranakatx jachanakaps phiskurt'awaychixa. O ukatpï taykanakax merecixa respeto, obediencia. Jay ukathaw taqi yuqall wawa, taqi imill wawa, taykarux walipuni respetañasax. Sapa uru, enteramente marpacha, 666 urunaka. Castellanun saraktanwa 365 días, ukhañapaw taykanakan urupaxa. Ukhamaxa taqi imill wawanaka, yuqall wawanaka, uskum obediencia, obediencia taykamaru. Uskum respeto, respeto taykamaru. Sitix jumax respetata taykamaru, obediencia uskuta taykamaruxa, Diosax jach'apuni bendecitamxa. Trabajomans bendecitayätaw, negociomans bendecitayätaw, estudiomans bendecitayätaw. Pero sitix jan jumax taqi ukanak lurkät Diosan aruparjama, o jumatakix janiw kunas utjkaspati. Bueno, utjarakiwa rebeldes wawanaka, taykar kutisiri, taykar discutiri, taykar colerayaskiri. Janiw sumäkaspati. Nayra Mirq'i Testamentonxa kawkir wawanakatix ukham rebelde wawanakatayna ukanakaxa, qalampi k'uphaskamaw jiwayatayatänxa. Jisa, a ver, liyt'awayañäni Antiguo Testamento, Deuteronomios qillqata, Deuteronomios, Antiguo Testamento, capítulo 21, Deuteronomios libruna. A ver, ukaw jumax thaqt'asim. Deuteronomios capítulo 21, versículos 18. Kamsis ukawjanxa. Akham sasaw si Diosan arunakapax. Verso 18. Cuando alguno tuviere hijo contumaz y rebelde, que no obedeciere a la voz de su padre, ni a la voz de su madre, habiéndolo castigado, no los obedeciere, entonces tomaránlo su padre y su madre, y lo sacarán a los ancianos de la ciudad y a la puerta del lugar suyo, y dirán a los ancianos, ancianos son autoridades, ¿ve? Ancianos de la ciudad, autoridades de la ciudad, dirán: "Este nuestro hijo es contumaz, rebelde, no obedece a nuestra voz, es glotón y borracho". Entonces todos los hombres de la ciudad le apedrearán con piedras y morirá. Así quitarás el mal de en medio de ti, y todo Israel oirá y temerá. Kunja sustjaskayasa aka arunakaxa. Y kunja bendicionarakisa. Jisa, taykaru qallasir wawanakax utjapunitaynawa. Rebelde yuqall wawa, rebelde imill wawa. O wawanaka aka alwatanxa, jumatix ist'askstax aka arunaka, kunjam sumax taykarux respetaskta. Kunjam sumax obediencia uskt'askta taykamaruxa. Janit jumax qallasirïkta. Janit jumax taykar colerarïkta. O kunja llakiskayas jichhürux utjiwa, imill wawanakatha, yuqall wawanakatha, wali rebelde. Taykar kutisiri, awkir kutisiri. Ni ixwanaks ist'kiti. O jupanakax munañanakapar sarnaqapxi. Ukxarux janiw solamente ukaki, jan ukaxa jupanakax yasta fiesta lurañanaka. Ukxarux yasta machjayir umanakap q'al machantata, borracho, ukham siw akan qillqataxa. Kunapachatix aka kasta wawanakax utjänxa Antiguo Testamentonxa, tayka awkixa tal vez ixwchi, reprendchi awisaxa, pero janipin ist'askchixa, jupanakax autoridadanakaruw katuntayxirïnxa. Leyinakarjama. Ukat uka autoridadanakawa taripxirïnxa. Ukat uka rebelde wawanaka, awkir kutisir, taykaru kutisiri uka wawanaka, uka desobediente, rebelde, uka machakuti, uka machjayir umanakamp q'al machantata, uka kasta wawanakaxa Antiguo Testamenton qalampi k'uphaskamaw jiwayatäpxänxa, ukan Diosan leyipaxa. O jichhürux janiw todavía uka leyi tiemponktanti, jichhürux más bien Diosan khuyapayasiñap urunakanktanwa, gracia, gracia, Diosan graciapa. Pero ukhamäkipansa walja wawanakawa jichhürux abusapxi uka Diosan graciapa. Pero khitinakatix wawanakax jani awkir taykar respetki, jupanakax mä uruwa taripatäni. Jupanakax taripatäniwa. Jisa, jay ukatwa aka alwatanxa taqi yuqall wawa, taqi imill wawa jupanakarux sistanxa. Respetma taykamaru. Respetma awkimaru. Obedisma, ist'am kuntix taykax ixt'awayktamxa, porque taykaxa phichqiri evangeliomp sasiwa. Santa Biblian qillqt'atawa pusi evangelionaka, Mateo, Marcos, Lucas y Juan, cuatro evangelios. Pero taykasti, Diosaxa aka tiemponxa profetap tuqix siwa taykaxa phichqiri evangeliowa, quinto evangelio. Kunas uka pusi evangelionx utji, aski suma Diosan yatichäwinakapa. Kunas mä taykanx utjaraki. Siemprepuniw taykanx utjixa suma, suma ixwanaka wawanakapataki, imill wawataki, yuqall wawataki. Siemprepuniw taykax sixa wawa, wali jumax portasïta, kallina. Vecinonakarus arumtätawa. Escuelans, colegions, wali sum portasïta, wawa. Jumax uraruw kutt'anxäta. Uraruw purinxäta. Wali sumaw taykanakan ixwanakapax wawanakapataki. Ve, ukatpï Diosax sixa, profetapan lakap tuqxa taykanakaxa, phichqiri evangeliompi sasiwa. Taykanakax también utapanxa wawanakapatakixa mä awatirïkaspasa, ukar uñtatarakiwa. Mä yatichiri, maestra, ukäkaspasa ukhamarakiwa wawanakapatakixa. Ukhamarakiw aka alwatanx taykanakarux munaraktan ist'ayañaraki Diosan arunakapa. Taykanaka, jumanakax wawanakamarux sumpin uñjapxäta. Jisa, yanapt'apxapunïtawa. Diosan arunakap jumanakaxa parlxayapxäta. Kunjamatix Diosax sixa, walja taykanakarakiw jichhüruxa Diosatx armt'asi. Ukax janiw sumäkaspati. A ver, liyt'awayañäni mä parte. Perdón, perdón. Disculpa, ukhamax. A ver, Deuteronomios capítulo 6. Deuteronomios capítulo 6, kamsis ukawjan Diosax taykanakaru, awkinakaru kamsisa. Akham sasaw si. Deuteronomios capítulo 6, versículo 6, ukawjitana. Mayampi, mayampi, Deuteronomio capítulo 6, versículo 6. Estas palabras que yo te mando hoy estará sobre tu corazón, y las repetirás a tus hijos. Tayka, tayka, ist'am aka arunaka. Y las repetirás a tus hijos. Hablarás de ellas estando en tu casa, andando por el camino, al acostarte, cuando te levantes. Gloria al Señor. Munata kullaka tayka, jumax también Diosat parlañamapï wawanakamaruxa. A veces janiw jumax Diosan arunakapsa munktat ist'aña. Quli tayka, jichhüru taykanakan urupäkisanwa también jumarux parlt'aniwaysma. Jumax también Diosar uñt'añamawa, janitix uñt'ksta suficiente. Isitix jumax creyente taykästaxa, jumax también wali urañamaw wawanakamataki. Jumax parlaxayañamawa, kunjamtix Diosax akan arupan sixa. Jumax wawamarux parlätawa, Diosan arunakapa. Repetïtawa, sapa vez ixukätax ukha Diosan arunakapa wawamarux. Utankät ukkhax parlapunïtaw Diosan arunakapa, Diosat jumax parlxayäta wawanakamaruxa, imill wawamaru, yuqall wawamaru. Ikintañataksa Diosat parläta. Ikitat sartasinsa Diosat jumax parläta wawanakamaru. Thakinkasinsa jumax Diosan arunakap parlxayañamaw wawanakamaruxa. Munata taykanaka, jichhüru taykanakan urup amtkasinwa, Radio Tercer Éxodo uksatpach jumanakar amtayanipxsma. Jumax también Diosan arunakamxa, Diosan arunakapxa, suma, suma yatintañamax. Ukatakixa iglesiarux sarstanxa, creyente taykanaka, walja taykanakaw urasax jan Diosan arunakapxa, ukakam yatixktanti. Janikiw urasax atencions usktanti cultonakanxa iglesianxa. Sitix jan jiwasax Diosan arupamp phuqt'atäkañanix kuns wawanakasarux parlañäni. Ukhamaxa, Diosan arupax siwa jumax wawamarux parlapunïtawa. Thakinkasinsa, utankkasinsa, ikitat sartasinsa, ikintañataksa jumax parlapunïtawa wawanakamarux, imill wawamaru, yuqall wawamaru, Diosat parlätax, khitis Diosax. Kuns Diosax luri. Khitipans jiwasax jakañanïtan. O munat kullaka, jumax parlxayam Diosan arunakap wawanakamarux yatichma. Khitis profetanaka, khitis Isaías, khitis Moisés. Taqi ukanak jumax parlxayam, kuns Diosax Moisesamp lurana. Taqi ukanak jumax parlxayam, kuna tiemponktansa taqi ukanaka. Ukapachaw wawanakamaxa wali asxart'añampi jumarux respetarakïtam. Diosan arupanxa siwa Proverbios librona. Proverbios, a ver, ukar kutt'awañän may kutimpi. Bueno, pasantawaytanwa, pasantawaytanwa hora ukhamax, a ver. Radio irnaqt'irinaka mä juk'itampi tiempo, tiempo. Jichhüru taykanakan urupäkasina. Niyaxay mä juk'a amukt'awaychixa, pero entonces ukampix ya está, yapxatt'añasaw urxa, ukhamax yapxatt'awayañäni, a ver. A ver, Proverbios libro thaqt'asiñäni. Diosan arupanxa akham qillqt'ataw jikxatasi. Aka Proverbios librona, Uka partiw muntan jikxat'awayaña, ukatsti liyt'awayaña aka alwatana. Proverbios capítulo 22, versículo 6. Proverbios 22, versículo 6, ukawjanxa siwa: Instruye al niño en su camino, en su carrera, aun cuando fuere viejo, no se apartará de ella. Dios bendispan. Kullaka tayka, taqi mamá, taykanaka, Diosan arupax siwa, yaticham imill wawamaru, yuqall wawamaru. Aka jakañ uraqinx yaticham, jisk'atpacha, jisk'atpacha. Kunapachatix jach'äxanixa, aun chuymanïxanisa, janipuniw armaskaniti. Jumatix yatichäta Diosan arunakap ukapachaxa. Kunja kusiskayasa. Ukhamaxa kullaka, jumaxa taykhamaxa. Yatichañamaw wawanakarux. Jumax irpañamaw Diosan utaparu, puriyañamawa, presentañamaw Diosaru. Kunjamasa akha Primera de Samuel capítulo 3 ukanxa, Ana, Ana sutini taykaxa, Diosat mayawayäna, Dios Tata, bendicitay mä yuqall wawa. Bendicitat ukkhax nayax juman utamaru irpanxäxa jumar sirviñapataki. Diosax ist'änxaya. Diosax bendicinwa khä taykaruxa. Mä yuqall wawa. Ukat uka taykax kuntix Diosar prometkänxa, jupax uka wawaparux Diosan temploparu irpxarakïnxa, Diosan utaparu. Ukanwa jisk'atpacha Diosar sirviskänxa. Ukanpi Samuel, y finalmente Samuel ukasti mä profeta tukuwayxänxa Diosan munasiñapata. Munata taykanaka, jumanakax wawanakamx irpapxam Diosan utaparu, yatichapxam Diosan arunakapa. Jaqir respetaña, familiar respetaña, awkir taykar respetaña, vecinonakarus respetaña, jumanakax yatichapxam. Ukatwa Diosan arupax akanxa sixa: Instruye al niño en su carrera, aun cuando fuere viejo, no se apartará de ella. Jisa, janiw solamente ukakiti, jan ukax también Diosan arup taypinxa sarakiwa: Tayka, awki, janiw wawanakamarux jumanakaxa ina ch'usat colerayapxarakïtati. Yaqhipax ina ch'usatkiw colerayaraktan, ukax janiw sumäkiti. Efesios capítulo 6, versículos 4, ukanx sarakiwa: Vosotros padres, vosotros mamás, no provoquéis a ira a vuestros hijos, sino criadlos en disciplina y amonestación del Señor. Gloria a Dios. Diosax sarakchixay akawjanxa: Taykanaka, awkinaka, janiw ina ch'usat jumanakax wawanakamar colerayapxätati. Janiw jumanakax ina ch'usat runkapxätati kuna jan wali arunakampisa. Jumanakaxa Diosankirinakjamax taykanaka wali suma q'aya arunakampiw ixt'awayapxäta, imill wawamaru, yuqall wawamaru. Ukapachaw jumarux Diosax bendecirakïtam. Jumanakaxa disciplinañachis aski kankañamp disciplinapxäta. Ukatx ixthapipxäta. Ukxaruw Diosax wawanakamarux bendecirakini. Ukhamasti, munata jila, munata kullaka, pasantawaytan uranak aka alwatanxa, taykanakan urupäkasin jichhürux parlt'asisktanwa, Día de las Madres ukatha. Tukt'ayxañäni, tukt'ayxañäni, yasta. Mä juk'it sayt'awaystanxaya. Mä jisk'a cosanakakiw falli aka radionxa, ukat mä juk'a sayt'awaytanx, disculpa mayt'anipxsma, entonces yapxatt'asktan aka alwatanx, yapxatt'asktanwa. Horario, ukhamax a ver mä juk'itampi. Muntwa tukt'ayxañ aka alwatanxa, aka parte qillqatanakampi, Proverbios capítulos 31. Kamsisa kawjanxa, Diosan arupax siwa. Proverbios 31. Kunjamas mä verdadero taykax. Akanxa siwa. Ratuk a ver liyirt'ani. Versículos 10. Mujer fuerte, ¿quién la hallará? Jisa, esposonaka, esposonaka, casado chachanaka. Jichhürux jumax Esposamarux taykäta plantix qhumant'arakïtapï. Felicidades, janiw jichhürukiñapäkiti, jan umax, jan ukax jumax respetañamarakiwa. Esposaruxa, jupax wawanakaman taykapächixaya. Jumax también munasiñampiwa uñjañama. O siw akanx khitiraki mä aski warmsti jikxataspa. Khitirak jikxataspa mä aski warmix taykañapatakix wali valoraniw siwa, mä suma qurit sipansa, ukhamaraki mä precioni qalat sipansa wali valoraniwa. Jisa, uka taykaxa siemprepiniwa jan ch'am jiwt'ayasis irnaqi. Akanx siwa versículos 13 ukanxa: buscó lana y lino, con voluntad labró de sus manos, fue como navío de mercader, trae su pan de lejos, levantóse aún de noche y dio comida a su familia y ración a sus criadas, consideró la heredad y comprólo, y plantó viña, y viña del fruto de sus manos, gloria a Dios. Plantó viña del fruto de sus manos, gloria a Dios. Ukham sisa. Jisa, jumaw liyirata q'alpach versiculonaka, akanx parlaskiwa mä verdadero taykat. Taykaxa alwatwa sartasi, y taykaxa qhip qhipaw ikinti, taykaxa walwa trabaji, camponakansa taykaxa amparapampiw qapu, sawu, amparapampiw p'iti, isinaksa, sawu, ukham wawanakaparux isthapï, wawanakapaxa suma isthapitañapataki, ukhamarakiw manq'sa jayat apani, taqi sacrificio taykax luri, jan utapanx t'ant'a phaltañapataki. Ukhamaxa ukatwa wakisi wawanaka, imillwanaka, yuqallwanaka, taykarux respetaña. 665 urunaka, 365 días, tiene que ser Día de las Madres. No solamente un día, janiw solamente mä urukïkaspati. Jisa, juman regalt'atamax tukusikiniwa, panqaras wañsuwayaniwa, regalonakas tukusiniwa, pero mejor regalo jumax luqt'awayasmawa, obediencia, obediencia. Hijos, hijas, mejor que la flor, mejor que rosas, mejor que regalos, es obedecer a mamá, respetar a mamá. Siempre obediencia, obediencia. Ya hemos leído la Biblia en el Antiguo Testamento, hijos rebeldes, hijas rebeldes, fueron severamente castigados. Eso no pasará. En el día del juicio serán castigados severamente por Dios, serán juzgados los hijos rebeldes, aquellos hijos que discuten a su mamá. Sí, taqi rebelde yuqallwawa, imillwawa, Dios tuqitx taripataniw mä uru. Entonces wakisiwa yuqallwawa, imillwawa, jichhürux jumax taykamar respetañama, obedeceñama. Ukaw mejor panqaraxa, ukaw mejor regaloxa. Ukhamaxa, Diosay bendispan aka alwatana, uka juk'a arunakwa parlt'anipxsma Diosan arunakapa, jichhüru taykanakan urupäkipana. Ukhamax Dios bendispan, pasanta waytanwa horario. Bueno, comprendt'istpanay ukhamaxa, Radio Tercer Éxodo uksan irnaqirinakaxa. Maysk'it t'aqt'awaychixay, amukt'awaychixaya, ukat mawk'it yapxatt'awaytanxa. Ukhamaxa mayampis mayampisa, arumt'atapxtawa Radio Tercer Éxodo uksa tuqitpacha, taqi taykanaka jichhüru. Jumanakax katuqt'apxarakimaya, uka suma q'ayacht'äwi wawanakamata. Wawanaka, ojalay jumaxa jichhürut nayraqatarux reflexionasma. Jumatakix taykaxa respetatañapaw. Obediencia, ist'añamaw, iwxanakapa. Consejos de mamá y papá, katuqañamaw. Bueno, munsnaw tukt'ayxaña, pero a ver, aka mayitampi, Proverbios 12. Proverbios 12, ukampi, a ver, liyt'awayñani, ukaw jan mä textompi utjiyasta, ukampi tukt'aywayxañani. Santa Biblia, Proverbios capítulos 12. El que ama la corrección, ama la sabiduría, mas el que aborrece la reprensión es ignorante. A ver, Proverbios 13. El hijo sabio toma el consejo de papá y de mamá, mas el burlador no escucha las reprensiones. Kunja, kunja importantes aka arunakaxa. A ver, wawanak ist'apxam. Khititixa aski consejo arunakapa, taykan arunakapa ist'ki, taykan correccionanakapsa aceptki, uka imill wawax, uka yuqall wawaxa, wali ch'ikhi wawawa, wali yatiñan phuqt'ata wawawa, ukat jupax katuqt'i taykana ixwapa, taykan correccionapa. Mas khititix taykan correccionap uñisi jan munki ukaxa mä ignorante wawawa. Janiw jumax mä ignorante imill wawa, yuqall wawakasmati, jumaxa mä yatiñan phuqt'at wawañamawa. A ver, mayamp liyt'arapima: el que ama la corrección, ama la sabiduría, mas el que aborrece la reprensión es ignorante. ¿Ve? El hijo sabio toma consejo del padre. Mä ch'ikhi yuqall wawax, ch'ikhi imill wawaxa, katuqt'asiwa taykapan ixwapa, taykapan consejopa. Khititix taykan consejopat burlaski ukaxa, o mä ignorante wawawa. Ukhamax janiw jumax mä ignorante wawakasmati. Ist'am aka suma arunaka, liyt'asma. Ukhamax Diosax bendisphanay aka alwatana. Taykapuniw qurixa. Taykapuniw taykaxa. Ukatwa aka alwatanx taqi taykanakaru arumt'awaytanxa, Diosax taqi taykanakaru bendisphan. Bendisphan. Maysk'a oracionampi. Señor Jesucristo, yuspagart'awaysmaw aka alwa, aka sábado willjta qhantatina. Dios, jumax permitista aka arunaka parlt'awayaña. Jichhüru taykanakan urupa amtatäkipana. Señor, bendist'am taqi taykanakaru, walja taykanakaw jachapxaraki. Wawanakaw jan ist'kiti, imill wawaw jan ist'kiti, machiriw mistawayxi. Janiw trabajañ munkiti, discutisiw awkiparu. Ukat mä taykax wal jachi, wali llakisi. Señor, uka llakisit taykanakat amtt'asim. Jumax Dios ch'amancham. Ukhampachas uka taykax munasiw wawaparu. Oh Dios, jay ukhamaraki jumax nanakar munasipxista. Nanakax kunjamas mä wawax awkir taykaru jachay, ukhamarakiw nanakax tal vez jumar jachayapxsma, llakisiyapxsma, jan ist'apksmati. Malakara tukupxt urasax. Señor, perdont'apxita. Padre Santo, oh Dios, kunjamas mä taykan munasiñapax wawanakapatakix, ukat juk'ampiw juman munasiñamax nanakataki. Gracias, Señor, aka arunakax purphan taqi taykanakan chuymaparu, ukhamarak taqi wawanakan chuymaparu. Yuspagaratamay qullanawki, jichhürux ukhamax taqi taykanakaru, aka uraqpachana bendist'am, Señor. Gracias. Yuspagaratam, ukham sasaw mayt'asma Jesucristo santo sutiparu. Amén, amén. Diosampiki ukhamax jumanakana jilatam hermano Nino, jutiri programkama sasaw saniwayapxsma. Diosampiki, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.